Aijja 26 tarík Disembor 2016, cómbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Ehón Arkanor mazé Ruáingga masum adde maiyafuain ókkolóre sehétor injekcon buli hoiyaré Borma gormene morfiya mari hótom gorér. Giyóde hailla Mongdur uttore Buraicir darar mazé militari gíri baade Ruáingga ókkolóre becá-becí mara-dóra gorí zulum goijjé. 9 Októbor lótiyaré Ruáingga ókkolóre dóri nigil goidé híin ziyólot mari félai baade basi asé de ítararé monzokká sáza fúnai ziyólot félai der. Ehón foittó din tezir sáñte Arkanor mazé gór ókkol báñgat asé Ruáingga ókkolór. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Ehón Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre Borma gormene hótom goríbar plan ókkol ziín lor iín siríf Ruáingga ókkol fúrai zongói, fottíkkán plan lodde híin beggúlun zanor cíkar, ziyánottu Ruáingga ókkolór zan zongói, siríf yián tarár moksód de híyan. Ehón ziín Mongdur uttore Kakuisó buli hoiyaré Ruáingga ókkolóre fara gíri, militari fara di endilla injekcon ókkol marer, hás gorí gurafuain ókkol ar maiyafuain ókkolóre. Yián Ruáingga ókkole becá-becí dhorail, yá baade ziyán dhorail híyan ehón suk dahá óiye buliyaré Ruáingga ókkole zanaiyé. Mongdur uttore 2 lombóror nemre Komonsó hoóde híyanor 2 lombóror ekuar uggúa Ruáingga masum, zibár nam Yasin Juhar, bafor nam Bodi Alom. Héndilla aró tinzon Ruáinggar masum ókkol hóspitalor mazé foran aiyér adde zar, ziínoré Kakuisó maijjé, héndilla aiyó asé buliyaré zanaiyé. Yá baade Ruáinggar hámel wala maiyafuain ókkolóre yó zobordosti Kakuisó maijjé de hítarar hálot ehón hóraf buliyaré zanaiyé. Ehónor woktór mazé Ruáingga ókkolóre endilla tará tará zulumor cíkar banaiyé de éçe bútottu yián ekkán bor bicí dhoóñr cíkari, ziyánor mazé zodi aré endilla ítara hotó din foijjonto estemal gorí faredde óile Ruáinggar nosól bicí ankarib hótom ói zaibói buliyaré Arkanottú zanaiyé tamám duniyait asé de Ruáingga ókkolóre. Yiánolla buliyaré zeddúr fare héddúr taráre modot goríbolla dorhás goijjé. Giyóide hailla Mongdur uttore Buraicir Dafara hoóde fara híyanor mazé binná 8 baze lóti militarir dhaigóli faráre gíriyaré Ruáingga ókkolóre becá-becí dorbodor goijjé ar maradóra goijjé. Héçe becá-becí Ruáingga ókkol zan hárái faillé yó sózon foijjonto Ruáingga tarár muúntu fori giyégói, ziínoré becá-becí maradóra gorí ehón zinda lac bana félaiyé. Héçe bútore foila cúrut Rabaillar uggúa bicí dhoóñr dini alem zibár nam Molana Abdul Jalil. Ibár umor 55 bosór. Boóut bosór Foirmole Safor madrasar mazé íbaye dini hékmot goijjíl. Yá baade Cóom Muluk, bafor nam Abu Taher, ibár umor 35 bosór. Yá baade Nozir Husin, yá baade Nur Muhámmod, yá baade Abdul Jalil, yá baade Mastor Soiyod Kerim. Héndilla aró sózon foijjonto Ruáingga ókkolóre mariyaré binná 8 baze lóti háduinná 6 baze fán ítararé maradóra goijjé, 6 baade ítararé eri diyé. Yá baade fura rait farar mazé Ruáingga ókkol tái no fare, ziín militarir dhoore ehón foijjonto ítarar zindegi ferar bútore gorá forer buliyaré aijja binná hóbor diyé. Yá baade ítararé maredde ottór mazé siríf eçé añárar thaná cúkuttu ze átiyar ókkol ligiyégói, iín hoçé raikkó de yián zetodin dahái no do, etodin fán tuáñraré endilla gorí gorí mari félaiyum de, ar tuáñra honó surote tuáñra zaga iínor mazé tái no faribá, tuáñraré ziínoré mari fari híinoré mari mari félaiyum, ar mari no fari de iínoré dóri nizaiyaré mari félaiyum, én hoiyaré militari ókkole guzori guzori aró taráre domki dedde yiáno Ruáingga ókkole zanaiyé. 9 Októbor lótiyaré Mongdur elakattú cót cót Ruáingga ókkol Borma gormene kosúri sára dóri nizaiyaré háñze félaiyé, mari félaiyé. Baki ziín ziyólor mazé accíl, ehón híinoré monzokká ziyól mari Ruáingga ókkolóre hoçé foóñsai di féler, ar híya baade hítara táibo né no táibo, yiánoré tará torika banaiyaré 20 bosórottú 50 bosór foijjonto ziyól mari 100 foijjonto Ruáinggare endilla ziyólor hókum funaiyé buliyaré Búsdongot ziyólottú aiccé dé maincé zanaiyé. Yá baade yó kessú Ruáingar masum ókkol ziínottú umor 18 bosór no dé yíanolla buliyaré ziyólor hókum gorí no farer, héndilla kessú wapes Ruáingar masum ókkol ehón Búsdongottú thaná cókor mazé ainné dé yíano zanaiyé. Yá baade héçe bútore Borgozi bilor ancto zon háli gaga asé, yá baade oinno oinno farar ókkoloró asé buliyaré zanaiyé. Ehón tarálla buliyaré honókkan wafes góror mazé éttu aní fare dé héndilla rasta goríbolla bóliyaré tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Yá baade ítararé ehón ziyól mari nofailleyó eri nodér mogor ekzonottú 8 lákottú 10 lák foijjonto thiañ mager bóliyaré zetará hóbor híyan zane hítara zanaiyé. 9 Októbor lótiyaré Mongdur elakattú aijja ek háfta lóti óiye dé Arkanor mazé Mongdur uttor adde doine Bormar gormane Mesarangot nái hén hoiyaré Ruáinggar gór, duan ar mosjid madrasa ókkol báñga cúru goijjé lótiyaré hót sára báñgi felaiyé, zeçé ek farattú 10 cánottú loi 55 cán foijjonto foijjé dé héndilla fara ókkol asé. Hás gorí Mongdur doine Nemrekkonair bútore zedún fara ókkol asé, fottí ekkán farattú gór báñge zeçé 300-or uore siríf ek Nemrer bútore ógiyogói. Yá baade fottí farattú báñge dé hín kula-hale milailé ehón 1000 foijjonto gór sáf gorí báñgi felaiyé, zeçé mosjid adde madrasa yó cámil asé bóliyaré Ruáingga ókkole zanaiyé. Giyói dé 24 taríkor din Godusórar mazé góliyaré híyar agottú ek dofa báñge arek motto 13 uán 24 taríkor din báñgi felaiyé, ziín bicí furana gór. Yá baade mosjid ekkán báñgi felaiyé. Giyói dé háilla arekbar yar agottú óde Dónghalittú 28 cán gór báñge, arek motto Dónghalir Boiddofara hoóde yíanottú yó giyói dé háilla diyán gór ekkán duan báñgi felaiyé. Héndilla foittó din báñgat asé, zedún sarangot asé hédun báñgi hórai nófare dé óile arekbar zaiyaré ódede báñgor goi. Ar hítarattú mone nohó dé híinoré Ruáinggar áta guli dóriyaré báñga far, ziyánolla báñge dé woktór mazé ítara guli dóriyaré fotó mari lor, ar oinno oinno torika ókkol becá-becí gorér, ar sóru saman ó fúañti fúañti lizar goi. Ehón ze Ruáingga ókkol gór sára ógiyogói, iín becá-becí behálotor mazé asé dé yían tamám Ruáinggaré zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, mumikká aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 55 cán foijjonto foijjé dé asé. Endilla kula-hale tutel milaiyaré ehón